A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Ih hnoi longx hnyouv haic benx haaix jangx lengc jeiv nyei hnoi. Maaih dauh dorc nor orqc, ninh maaih zingh ginx waac oix taan bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv muangx. Liuz nor aav dangh mbuo manc-manc caux ninh gorngv waac orqc, mangc gaax ninh mbuox heuc haaix nyungc, ninh fingx heuc haaix nyungc, aav dangh bun ninh ganh gorngv taux naaiv deix jauv bun mbuo muangx orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo muangx taux ninh zingh ginx waac nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz aav dangh mbuo manc daaih muangx oc. Yiem yie nyei hnyouv hnoi-hnoi dongh zoux nyei zuiz, maaih nduqc dauh Giduc haih leih nduqc zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siev jienv nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daic, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem njien-youh. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Mbuo muangx baac nzung liuz, mv nzunc mbuo daaih muangx gaax naaiv dauh dorc nyei zingh ginx waac. Mbuo muangx gaax ninh hnangv haaix nor sienx, zuqc hnyouv ga'naaiv ninh nyei yiem daaih sienx dauh Yesu oc. Mbuo bun ninh gorngv bun mbuo muangx gaax. Ih zanc yie Bienh Naaic Gueix orqc, yie mbuo yiem Korng Laan laangz oc. Ih zanc yie daaih naaiv gorngv taux deix Tin-Hungh njoux yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih hiuv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Laengz zingh Tin-Hungh camv orqc. Hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh naaic za'gengh mv dorngc yaac maiv ndortv buonv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh zinh ndaangc yie mbuo ประมาณ 11, 12 hnyangx nyei dorngx mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mv baac haiz yie mbuo nyei doic baaux Tin-Hungh nyei nzung za'gengh kungx muangx haic orqc, muonz-muonz hoqc, hnoi-hnoi hoqc mv baac laengz zingh Tin-Hungh nqa'haav yie mbuo biaux njiec taux Korng Laan, maaih yie mbuo mienh muoz-doic wuov, Guei Seng yie ong mbuo, ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yaac ninh mbuo zunh kuv fienx la'haaix. Yie sienx nyei ziangh hoc naaic yie duqv 15 hnyangx. Daaih maaih nyei gux nyei ong mbuo, yie mbuo nyei hmuangv doic mienh yaac za'gengh camv nyei, maaih liuz ziepc lengh dauh mienh orqc. Mv baac ninh mbuo corc ngaengc nyei, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac yie ganh sienx ndaangc daaih wuov zanc naaic, mbuo sienx mv baac mbuo yaac mv gaengh bieqc hnyouv ndo, kungx hiuv duqv gorngv la'baaih hnoi duqv dingh gong, kungx hnamv taux hnangv nor hnangv. Sienx daaih lauh nyei mv baac mv gaengh hiuv duqv bangc Ziouv, bangc Tin-Hungh nyei en nzie mbuo, goux mbuo orqc. Taux la'baaih hnoi nor mingh zoux la'baaih mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv bangc tengx mbuo dauh zien Ziouv orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh dorng jaa daaih yaac lunx nyei, mbuo yaac daaih hngongx orqc, mv duqv doqc sou, lunx nyei dorng jaa daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, liuz buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei, kuonx naanc nyei, camv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo orqc, corc tengx jienv mbuo, nzie jienv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nqa'haav yie nyei gu'nguaaz hlo aqv, yie mbuo aengx biaux mingh yiem ganh norm dorngx liuz, yie mbuo mingh taux Fangx Pikv laangz. Yie mbuo cingx daaih maaih wuov yaac fuqv sai-diex mbuo orqc, njaaux taux Tin-Hungh nyei waac, njaaux taux Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, hnangv haaix nor dorh mbuo nyei maengc cingx daaih zorc yungz yiem naaic daaih cingx daaih hiuv duqv. Yie maaih buo dauh fu'jueiv orqc, nyei fu'jueiv faix nyei, mv baac yietv taux la'baaih hnoi nor, dorh jienv ninh mbuo mingh zoux la'baaih, dorh jienv ninh mbuo mingh, mbuo yaac hngongx, mv duqv doqc jiex sou. Zinh ndaangc domh mienh gaax naanc daaih yaac mv duqv doqc sou orqc. Kungx haih hiuv nduqc diuc gorngv oix zuqc dorh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nza'hmien, kungx haih hnamv hnangv nor hnangv yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yaac fuqv sai-diex mbuo, ninh mbuo yaac za'gengh longc hnyouv nyei, mv gunv mbuo jomc ga'naanh yiem wuov Fangx Pikv laangz, mv baac ninh mbuo norm-norm la'baaih daaih njaaux taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ziex nzunc mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc fu'jueiv butv baengc lo haaix, ga'naanh, gengh ga'naanh camv nyei, mv baac mbuo cingx daaih hiuv duqv bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz lungh muonz naaic, wuov zanc yie mbuo yiem naaic gengh mv maaih cie, yaac hnoi naaic cie bieqc ih nzunc cuotv liuz nor daaih ziangh hnoi yaac mv maaih, lungh muonz yaac mv maaih cie, mingh mingh daaih daaih. Mv baac ziex nzunc fu'jueiv longx gengh kouv gorx, ziangh muonz nyiemv, mv baac mbuo jiez sin daaih mbuo daux gaux za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Dongh mbuo hnamv maiv taux nyei, mbuo hnamv zaqc nyei, mbuo zungv hngongx gorx liemh zungv zuotc mv duqv bangc Tin-Hungh camv, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo daux gaux baac fu'jueiv yaac za'gengh longx, Tin-Hungh yaac za'gengh zorc mbuo, yaac buatc taux Tin-Hungh nyei en nzie mbuo mv haih saauv hingh. Wuov hingv yaac yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc yie butv baengc daaih naaic gengh zorc mv haih longx. Lauh gorx yie butv juangv liuz ninh yietv zoux gong nor, mbuo nyei baengc aengx cuotv daaih nyungc za'gengh kouv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh yaac za'gengh zorc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc kouv nyei, buangh zuqc doh naanc nyei, mv baac Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo, yaac daaih mv zaih orqc. Tin-Hungh daaih duqv hingh dongh mbuo qiemx zuqc nyei za'gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Hnangv nor nor yiem meih sienx liuz Ziouv nyei ziangh hoc meih haiz hnangv haaix nor maaih mienh gorngv doqc nyei fai? Liuz aengx maaih haaix dauh dongh waac-juangc biauv mienh corc mv gaengh sienx liuz, meih sienx liuz buangh zuqc maaih mienh daanh meih nyei fai? Buangh zuqc mienh gorngv doqc nqemh mbuo nyei fai? Fai meih ganh buatc taux Ziouv hnangv haaix nor tengx meih nyei wuov? Meih gorngv deix mv deix jauv bun mienh camv muangx yaac duqv nyei oc. Jangx zuqc yie mingh yiem Bangc Pingv naaic nyei dorn orqc, ninh mv longx daaih, ninh nyei doic, ninh nyei dorc mbuo nyienz caux ninh liuz ninh peix haeqv, ninh liemh zeih naaic ninh mau maiv qaqv liuz, tauv qiex yaac mv gaux nongc liuz mingh horqc dorngh hmien naaic maengv nzengc mingh yaac maiv qaqv zunh doic oc. Liuz nqa'haav yie mingh wuov ndiev Zingh Kamv wuov zorc mba'nziu nyei janx-morz ninh gorngv, Se muoc, muoc, meih hiuv nyei, meih nyei dorn naaic ninh benx wuov mba'nziu nyei baengc aqv, mba'nziu tong nyei baengc. Wuov norm hoc naaic mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mbuo baamh mienh orqc, mbuo naaic liemh zeih naaic ndortv hnyouv gorx, hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh gauh hlo nyei, mv baac wuov norm hoc naaic zungv gamh nziex gorx, mbuo gorngv, Ei, naaiv benx butv-zoih mienh nyei baengc, cingx daaih haih zorc duqv jiex hnangv. Hnangv mbuo naaiv nor, mbuo hnangv haih zorc duqv jiex, mbuo naaic nzauh gorx orqc. Liuz zungv norm hoc naaic nzauh daaih zungv la'kuqv Tin-Hungh, zien-zien Tin-Hungh naaic mv guangc mbuo, mv la'kuqv mbuo lorqc. Wuov norm hoc naaic haeqv zuqc mbuo hnangv mbuo baamh mienh naaic, mbuo gamh nziex daaih haeqv zuqc mbuo zungv la'kuqv Tin-Hungh mingh. Yie naaic nyiemv gorx, mv baac nyei dorn ninh mbuox yie gorngv, dongh naaic ninh nyei dorn ninh duqv 8 hnyangx hnangv. Ninh gorngv mbuox yie, Aa maah, maa, maa mv dungx nzauh maah, maa mv dungx nyiemv. Se gorngv yie daic nor, yie mingh yiem caux Tin-Hungh ndaangc. Yie mingh ndaangc, diex hnoi maa mbuo mingh nqa'haav caux yie yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv yie mv daic nor, hitv deix Tin-Hungh zorc yie nor, maa mangc maah, la'baaix yietv wuov hnoi nor, yie mingh doqc sou duqv lorqc, Tin-Hungh zorc yie nongx aqv. Ninh hnangv nor gorngv ziangx liuz, yie yaac ziang naaic yaac mv nyiemv mi'aqv. Jangx zuqc laengz zingh Tin-Hungh camv liuz naaiv, ninh yaac za'gengh hnangv jienv dongh ninh sienx wuov orqc, la'baaix yietv wuov hnoi ninh yaac za'gengh mingh doqc sou duqv aqv. Yiem naaic daaih ninh norm baengc yaac ziang naaic mv maaih taux ih zanc, laengz zingh Tin-Hungh. Nor nqa'haav ninh haiz yie gorngv taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic tengx ninh, mv baac ninh corc faix nyei, ninh jangx mv duqv aqv. Mv baac ninh hnamv jienv gorngv ninh oix hiuv gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx za'gengh, Tin-Hungh naaic za'gengh maaih nyei. Liuz ninh nqa'haav hlo daaih, ninh dorng jaa daaih, nutv nyaam naaic ninh aengx maaih gu'nguaaz. Duqv biei hlaax nyieqc ninh mbuo mingh ziux mangc, janx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Meih nyei gu'nguaaz naaic m'nqorngv-famv naaic maaih, janx nyei waac gorngv cyst wuov orqc, maaih pongx lomh wuov buoz-ndoqv nyeiz yiem wuov m'nqorngv. I norm naaic hnangv nor mbuox naaic, ninh mbuo hiuv duqv yie zinh ndaangc naaic yie butv baengc lauh daaih yie hnamv camv orqc, ninh mbuo mv oix bun yie hiuv. Mv baac nyei sieqv mbuo, nyei dorn mbuo naaic, ninh mbuo hiuv duqv nyei fun benx hnangv nor, mv baac ninh mbuo yaac mv mbuox yie. Ninh mbuo daaih kungx gorngv heuc daux gaux weic deix maa nyei fun oc, kungx hnangv naaic gorngv hnangv. Mv baac yie mv hiuv gorngv maaih norm pongx yiem wuov m'nqorngv-famv naaic. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaih maanc aengx borqv jienv gorngv jienv mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo aengx daaih muangx gaax naaiv dauh dorc ninh gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh nyei hmuangv doic, tengx ninh nyei fu'jueiv orqc. Jiex daaih wuov nzunc ninh gorngv taux ninh nyei dorn benx mba'nziu baengc orqc, liuz nor mba'nziu tong, mv baac ndie-sai mv haih hnangv daaih nor zorc liuz ninh ganh bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz ninh nyei dorn yaac lunx nyei, se bangc ninh nyei dorn nyei sienx fim, Tin-Hungh ganh tengx ninh zorc naaiv dauh fu'jueiv longx daaih. Ih zanc dauh fu'jueiv hlo daaih, doqc sou ziangx mi'aqv, dorng jienv jaa, maaih fu'jueiv mi'aqv. Ninh ganh yaac zoux jienv diex. Liuz aengx daaih taux ninh nyei fu'jueiv buonc, ninh ganh nyei sieqv se ndie-sai ziux mangc gorngv gu'nyuoz m'nqorngv haaix jangx ziangh orv lengh daaih, haih hoic zuqc fu'jueiv nyei maengc wuov nyungc wuov. Liuz ninh mbuo oix zuqc tengx jienv daux gaux zuov mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx naaiv dauh gu'nguaaz. Liuz dangh mbuo aengx bun ninh gorngv jienv mingh mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac, hnangv haaix nor longc ninh mbuo sienx fim daaih, ei ninh mbuo sienx fim zorc naaiv dauh gu'nguaaz oc. Dangh mbuo aengx bun ninh gorngv jienv mingh mangc gaax. Nyei dorn ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zorc ninh longx, ninh jangx mv duqv aqv, mv baac ninh oix hiuv dingc gorngv za'gengh gorngv duqv buangv nzuih nyei gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei, za'gengh haih tengx nyei nyungc liuz, ninh aengx buangh zuqc ninh nyei sieqv hnangv nor daaih oc, yiem jienv ga'sie gorngv maaih ndau wuov orv lengh yiem wuov m'nqorngv-famv oc. Liuz naaiv Tin-Hungh gengh aengx bun ninh duqv seix, za'gengh duqv hiuv oc. Liuz ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor daaih, ninh mbuo cingx daaih mingh ziux yaac gengh buatc hnangv nor. Mv baac ninh mbuo yaac mv bun yie hiuv, ninh mbuo kungx heuc gorngv daux gaux weic maa nyei fun oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, nqa'haav ninh mbuo gengh zei mv nyanc hnaangx daux gaux oc. Liuz nqa'haav ninh mbuo aengx mingh bun ndie-sai ziux mangc oc, gorngv ninh nyei guaax nyei orv lengh wuov dingx laaih mi'aqv. Mv maaih aqv. Naaiv ninh mbuo cingx daaih mbuox yie. Yaac laengz zingh Tin-Hungh camv oc, weic Tin-Hungh nyei hnamv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv baamh gen oc, Tin-Hungh hiuv nyei dongh mbuo mv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv nyei, mv baac Tin-Hungh yaac hiuv duqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh yaac zorc mbuo. Tin-Hungh nyei en bun mbuo gengh saauv maiv hingh oc. Yaac laengz zingh camv mienh muoz-doic aac. Se gorngv dongh mienh muoz-doic dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, dongh mbuo corc loz-hnoi mbuo corc zaangc mbuo nyei diex maac nyei, yaac tov Tin-Hungh se gorngv haaix dauh haih qiemx zuqc haih bieqc hnyouv nor, caux jienv gan jienv yie mbuo sienx dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv oc. Yie ganh nyei nza'hmien nyungc yie ganh sienx daaih yie za'gengh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie mbuo nyei hmuangv doic za'gengh camv haic, yaac gengh haih saauv nzengc oc Tin-Hungh nyei en. Yie jangx zuqc ziex nzunc naaic mbuo haaix jangx buatc faix-fiuv nyei sic mbuo mv hiuv, mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv nzengc. Dongh wuov gamh nziex nyei jauv, buangh zuqc nzauh nyei jauv, mv baac Tin-Hungh ganh tengx mbuo ndaam nzengc. Yie jangx zuqc maaih muonz nor, yie mbuo buoz-njormh corng jienv muoz-dangx, benx nyei longh muoz-dangx wuov oc, za'gengh hlo nyei liuz, yie aengx zorqv wuov buonc laangh nyei ga'naaiv don jienv nqa'haav. Yie naaic muonz naaic yie bueix gau, yie haiz douz zieqc oc. Liuz yie haiz mbeux, mbeux nor yie yietc gau naaic haiz haaix ndau mbui naaic yie mv la'guaih nongx m'zing mangc. Muonz naaic yie haiz mbui pokv deix dangh hnangv, yie yietv nongx m'zing daaih naaic douz naaic ga'sie njang njang nyei yiem wuov muoz-dangx gu'nyuoz. Naaiv gengh Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo haih nyie daaih yaac haih nongx m'zing mangc. Yietc gau naaic yie haiz haaix ndau mbui naaic yie mv la'guaih nongx m'zing mangc. Yie nongx m'zing mangc douz zungv zieqc daaih ninh nyei sioux naaic buangv nzengc yietc norm biauv. Yie yietv jiez sin daaih zorqv muoz-dangx nzienh cuotv daaih liuz bun wuov buonc laangh nyei ga'naaiv cuotv ga'nyiec daaih hnangv. Yie koi gaengh cuotv daaih yie hnamv gorngv naaiv se gorngv mv maaih Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo nyungc hnamv daaih douz zieqc duqv mbuo daic mingh, mv baac liemh nyei maa yaac zuqc zieqc daic fai yaac mv hiuv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov norm hoc naaic gamh nziex gorn naaic zungv jangx zuqc hnyouv aqv, kungx hnamv sin zinx nyanc nyanc nyei. Yie yietv nyie daaih naaic, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, kungx haih gorngv naaic yietc joux waac, gorngv liuz aengx gorngv, gorngv liuz aengx gorngv hnangv. Naaiv gengh Tin-Hungh njoux mbuo haih hnyouv mun gorx. Nzunc hnoi yietc zei hnamv yietc zei gamh nziex muonz naaic daaih mv maaih doic buoz-njormh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Haaix dauh mv gaengh sienx, haaix dauh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, gunv daaih caux jienv yie mbuo sienx oc. Tin-Hungh naaic dongh mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih dorngx kaux wuov dauh. Ziouv se benx mbuo baamh mienh ndaauh kaux nyei wuov dauh Ziouv, yaac benx dongh waac njoux mbuo nyei lingh wuonh. Liuz maiv daan lingh wuonh, ninh liemh mbuo mv seix, ninh yaac njoux mbuo. Da'faanh mbuo bungx hnyouv ninh, ninh mv nqoi nzuih, mv gunv douz yaac mv haih zorqv mbuo nyei maengc, mv gunv baengc yaac maiv haih zorqv mbuo nyei maengc, weic zuqc maengc yiem Ziouv daaih. Liuz naaiv dauh dorc ninh buangh nyei sic camv nyei liuz, ninh nyei hmuangv doic ih zanc yietc zungv sienx Ziouv nzengc aqv orqc. Liemh domh mienh yaac sienx nzengc mi'aqv. Liuz domh mienh sienx daaih, Tin-Hungh yaac buang waac, yaac Tin-Hungh ceix fuqv mangc gaax domh mienh gan liuz Ziouv za'gengh longc Ziouv zoux ninh mbuo nyei Ziouv, dorh ninh mbuo nyei maengc liuz, Domh mienh gorngv nyei waac se hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor buang waac fu'jueiv. Liuz ih zanc meih ganh gorngv taux deix gorngv meih nyei muoz-doic, meih maaih mbu'ziex muoz liuz, domh mienh hnangv haaix nor liuz, ih zanc meih muoz-doic yietc dauh caux yietc dauh ninh mbuo hnangv haaix nor lorz hnangv daaih nor nyanc liuz, meih ganh nyei fu'jueiv yaac dorng jaa daaih se hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, wuov gorngv taux deix naaiv mv baac duqv nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv orqc, weic Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Jangx taux yie maaih buo dauh fu'jueiv orqc, maaih i dauh sieqv caux dauh dorn. Laengz zingh Tin-Hungh camv weic Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh yaac maiv guangc. Maiv gunv mbuo yiem haaix zoux haaix nyungc, gunv mbuo jiex daaih, mbuo gan Tin-Hungh, mbuo yaac za'gengh longc hnyouv nyei gan. Laengz zingh Tin-Hungh yaac fuqv sai-diex mbuo yaac njaaux taux mbuo oix zuqc zaqc hnyouv caux Tin-Hungh, oix zuqc hnyouv zingx nyei orqc. Ziepc gouv nyei yietc gouv yaac fuqv sai-diex mbuo yaac njaaux. Ziepc gouv nyei yietc gouv mbuo zuqc zorqv cuotv, mv gunv mbuo maaic gong yaac baac, zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc zorqv cuotv Tin-Hungh nyei buonc. Yie mbuo yaac za'gengh ei jienv zoux, yie mbuo yaac gengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem yie mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. Za'gengh laengz zingh camv haic orqc. Buatc taux Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc kang jiex kang, mv gunv mbuo maiv butv zoih hnangv mienh nor, maaih zinh maaih nyaanh camv nyei yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic yaac se daaih gan longx Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zinh ndaangc ninh mbuo yaac hnamv jienv gorngv, Aa maa, maa, yie mbuo nyei maengc, maa yaac mv zuqc nzauh taux yie mbuo maengc. Taaih yie mbuo nongc auv nongc nqox, gorngv yie mbuo nongc nyei, yie mbuo yaac nongc dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv hopv diuv, mv ndouv zinh, gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mbenc jienv hnangv nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh camv, Tin-Hungh yaac mv guangc ninh mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh yaac ei jienv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh yaac mbenc bun ih zanc nyei sieqv hoz dauh ninh yiem wuov nyeic guoqv orqc, nongc zuqc wuov Yie^le^man nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv maiv butv zoih yiem naaiv baamh gen, mv baac laengz zingh Tin-Hungh se ninh mbuo daaih gan longx Tin-Hungh, yaac yiem Tin-Hungh nza'hmien, yaac maaih buonc weic Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun nyei naaic wuov dauh yaac se daaih ninh haaix zanc yaac gorngv, Aa maa, maa maaih hiuv nyei, yie daux gaux weic nyei cai-doix bun ninh hiuv duqv hnamv Tin-Hungh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac, mv zoux pa'li pa'laaix, mv hienx auv hienx nqox nyei jauv, bun Tin-Hungh goux jienv. Ninh yaac za'gengh duqv dongh ninh hnamv jienv daux gaux wuov, ninh yaac zoux cing-jaa caux wuov สหรัฐ wuov bung Janx orqc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh mbenc ziangx ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc. Ninh gorngv mbuox, Aa maa, maa, maa mv dungx nzauh yie mbuo maengc lorqc. Se gorngv yie mbuo la'guaih nongc, la'guaih nongc, la'guaih nzauz nor, haaix nyungc yaac maaih nyei. Mv baac mbuo oix fungx mbuo nyei maengc bun ninh mbuo ziux goux mbuo nyei maengc yietc seix mienh naaic, mbuo oix zuqc mangc dongh wuov haih hnamv Tin-Hungh, haih goux mbuo nyei wuov nyungc. Ninh mbuo daaih maanc nongc, ninh mbuo yaac hnangv naaiv gorngv. Mv baac yie gorngv taux mbuox ninh mbuo, Aa maa naaic, maa nongc nqox naaic, aa maa lunx nyei nongc aqv. Hnyangx-jeiv ndongc mbuo naaic, aa maa zungv maaih fu'jueiv hlo nzengc aqv. Ninh gorngv, Aa maa mv zuqc nzauh lorqc, wuov zanc caux ih zanc mv fai hnangv. Mv baac ninh mbuo funx jienv taux 27 hnyangx ninh mbuo zoux cing-jaa. Tin-Hungh yaac za'gengh mbenc ziangx 27 hnyangx ninh mbuo yaac za'gengh duqv zoux cing-jaa caux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv yiem naaiv baamh gen orqc, nyungc-nyungc haih goiv yienc nyei, mv gunv mbuo ih zanc mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac zanc-zanc daux gaux weic jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc. Ih zanc naaiv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen yaac haih baeng mbuo mingh dorngc Tin-Hungh nyei jauv nyei, mv baac mbuo se daaih bungx hnyouv Tin-Hungh orqc, ganh yaac daux gaux yaac heuc ninh mbuo zuqc daux gaux weic jienv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, yaac laengz zingh dauh dorc ninh nyei zingh ginx waac maaih camv nyei orqc. Laengz zingh Ziouv, buatc Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo ganh muoz-doic yaac daaih ziex dauh yaac daaih jiex duqv jauv orqc, mbuo lorz duqv nyanc lorz duqv hopv yiem naaiv baamh gen yaac mv guangc Tin-Hungh fu'jueiv yaac Tin-Hungh goux longx ninh mbuo yiem go nyei, mv baac Ziouv goux jienv ninh mbuo. Hnangv naaic tov Ziouv ganh aengx ceix fuqv mingh nqa'haav hingv wuov douc fu'jueiv fun fu'jueiv faqv mv dangx Ziouv nyei fuqv orqc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun ninh. Yaac fih hnangv nyei, mbuo dauh dongh maiv gaengh sienx nyei mbuo muangx gaax. Ziex dauh mienh laengz sienx ninh mbuo buangh nyei sic, ninh mbuo buangh nyei kouv naanc, ih zanc ninh mbuo jiex nzengc daaih, ih zanc ninh mbuo jiex dongh waac mbuo gorngv taux haaix jangx ndau-kamx nyei dorngx mi'aqv, cuotv taux njang fai faaux taux mbong-ningv mi'aqv, dorngx yaangh nyei dorngx. Dauh dauh mienh oix zuqc buangh, mv baac gorngv maaih haaix dauh caux mbuo borngz wuov orqc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh se maaih Ziouv caux jienv mbuo borngz deix kouv naanc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo ziex dauh mienh muoz-doic dongh waac mbuo za'gengh hietv hnyouv nyei orqc, muangx hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc mi'aqv nor, tov Ziouv ganh caux meih mbuo dongh yiem baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx borngz jiex.